Ngarendeleyao hele suala ikao lipambanya harumwa entsi ze nyakati zapvira, yaonesa ukaya e raisi wa Farantsa halapviza e mtrume wahatru. Yo tsi ndrongoo ya ajabu. Sha ndo kweza ajabu ndo uka wendji kwatsutwalia ze tarehi waone ikao nde zapvira wakati wa handani. Haukaya Raisi Ali Swalihi hamba ukaya daula ya Farantsa ndo adui wahe Komori, yapvo ndo adui waho Usilamu. Haizo, le suala lilo hunu Komori wandru wadja wadeya e sirikali uka pvo wadaza, wadeya mufti uka hadaza, e maulama wadezilwa uka wadaza, uka e mtrume wahatru halapviziwa, pvanyu msiduku. Pvanu e sirikali kayidjo djo hamba ndrongoo. Na kapvatsi mndru hunu yadjo djo hamba ndrongoo. He maana hindri, zindrongoo ikao zipviri rangu hale, zihundru wandru wazidjibu, zidjulihanao. Eza pvili, pvanu munganyo, umuhusiano wahe daula ya Farantsa ne Komori tsi wa dini. Unu wa siasa, inu diplomasi, eka iyo nde nda tafadhaliwa iho, udjombo ke pvanu sirikali mlaladje. Kabla de mumdjuhe, kamunganya na wandru, ngwafanyao, zitronda zikatsu wa, sha ndrongoo za dini, izo kazidjahusu hata na daula. Izo kazidjahusu, ebe kedje kabla de mu warongowe. Haizo, hahangalia tarehi, intsi ndrongoo ikao yandisa rangu leo. Ye daula ya Farantsa, inde daula ya handani harumwa ulemengu, yenda kinyume ne maendeleo yaho Usilamu. Omwaha 1350, undo mwaha wakahandisa Usilamu wandiso eneya harumwa mahala, bahi wa Farantsa ndo wahima handani ya ukaya e ndrongoo inu nari ilaze. Ba wandru wanu wendo wandze endelee usoni, e maendeleo yahe ulemengu ngadjo hwenda dingoni. Hauka inu dini yashingwa dingoni. Ngendo yaredjeze dingoni sontsi pia. Basi wakati uwo, ondri hawakana Premier Ministre wahao, awarambe ukaya nde mhuu wahe mawaziri, yadombwa Hanoteau. Nde daula Farantsa wakati wo ikana nvuu kabisa kabisa. Yandzishiya ze ntsi ikao zitawalia mahala ulio masilamu. Uka nge ladhimu wo nyi wandru ikao makuwa koloni mlo iho, mfanye rende nkonyo ndzima, ritsanganyihe rifanye bundjilio, ikao le bundjilio lilo ili risankade. Rende kinyume nde ze ndrongoo ikao nde zidjao no Usilamu unu. Ba ngodjo uredjeza dingoni. Hanoteau, handise wandru wala, pia harumwa ze koloni, hawambia wandru wala le bundjilio lifanyiwa Paris. 1350. Halafu e bundjilio laho ufanyishiha. Owaka mwendza shonga yadombwa Renan. Uwo nde yaka lika ufanyiwa harumwa le djumbe la mawakala la Farantsa. Uwo nde yaka raisi wahe le bundjilio lilo. Ili yaonese wo udziro ikao ndo udjo ukaya harumwa ulemengu, wakati Usilamu udjo ondza upwengayo harumwa entsi. Ha bahati ndjema, waka Isilamu ikao shehu mhuu kabisa yaka wakati uwo, yadombwa Mohamed Abdou, ngwadjalia harenge funvu harumwa le bundjilio lilo. Wamnika nafasi, hamba kendelea. Basi haka udjibu masuala yontsi pia. Basi kapvatsi mndru yashinda hundra hata mba nukta ndzima ushinda humdjibu, ulawana ze ndrongoo ikao ndo yazamba apvo. Yaonesa ye hadafi ikao ndo yaka udja no Usilamu, tsi udjadji waranganye ndrongoo, sha udjadji warekebisha ndrongoo. Kapvatsi mndru ikao ndo yamdjibu hata nga mdzima. Baho mwiso hadja hafanya shiyo, hambwa al-Islamu wan-Nasrani. Esho shene harumwa ulemengu wontsi pia, wandru wala wasiziduku. Kapvatsi yashinda adjibu hata nga ndzima, ze ndrongoo ikao ndo zahusiana no. Ebe nge ka leo, Macron hadja hada he usilamu. Yapvo ngwatsombo ka, pvanu tindi mbeya hala, yetsolise mwana. Ye Macron hadja mbe ndo. Hadjo hamba zile ikao ndizo ikao ndo yarisi, no wamtrendeya, ebe nge leo hodja amba uka ngaranganao, ha upande wa kidini nasi no, izo kazidjarihusu hata hata. Eza rihusu ndeke diplomasi, nde itafadhaliwao, iyo ikao ndo radja rafungana nasi nao. Sha ndrongoo za dini, la, la, la. Ebe nge pvanu nge ndo ridjibu tsi ukamba, eba ngarangana maza barindi. Rwambi warambe hindri. Karitsu hamba eka leo ngapvo wandru ikao ndo walo na pvanu honda ha Mwenyezi Mungu, e ndziya yo ndzima. Sha, haini wandru ngwaona ndziya uka pvanu eka ridungu djao ngaridjo hwenda haraka. Wanu wamba ridunga djao ngaridjo hwenda haraka. Aridunga djao hwenda haraka. Yendela rafandi ya kuse twarika zinu. Shadhuli, Kadiri, neze madhhabi zinu, yini tsi ridjo hwenda haraka, yini mdjo hwenda haraka. Tsona ndzima pvo dunge. Eka hondo uka pvanu hamba honda Moroni, eka upviri husi mde, hwende yako ngondo haraka, au ngwende Mkazi ngosuku hwende udjo djuwa. Au ngondjo Marambani, ho hata uwaswili Moroni, hwende udjo djuwa. Basi, epvenge, haizo, izo ndo pvanu pvuko, harumwa ze ndziya izo, ngodjo hundra wandru ikao, mndru ndo andza ambe uka kurantsi basi nizo kazirendwa dja unadja. Shiya, epva ngodjo udjo kaonda mroni, udjo kaonda pepvoni, ambe meno ntsudjuwa ndo. Ntsudjuwa uka Mwenyezi Mungu udjo renga utre mroni ombe pepvoni pvo urendo nayi. She ndziya wadunga inu, Mtrume haramba uka inu ndziya ya honda mroni. Epvenge apvo ntsu hamba uka ndziya ya honda mroni mdo kaba. Eka udunga mba ngwandzo wende Mkazi. Halafu tsonu udjisuka honda Hambu. Yapvo ntsu hamba uka pvo ye ndziya tsi ndiyo. Epvenge katsuna mba kwa mtru amba tsi mwono, sha amba ngondo Mtsudje. Hau ngondo Seleya, hau ngondo Mwandzaza, hau tsi. Shina yamba na wende ndziya honda Moroni. Epvenge ntsudjuwa pvala uda zunguliya dunge hula se Ikoni ya randanda he hula wala. Sha, hudungu ndziya, pvo kwe ndziya iyo, tsi anu. Epvenge ni mano makari kutsudjuwa mdahu, yapvo eda banga uduniya, kutsudjuwa mdru kaonda mroni, ne Kur'ani yonesa, من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Yapvo we, ngwandzo ndjono kwa ntsini. Kutsondo uri mdru muwe bure, bahi, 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 mtsitso ndeza, ndjo ufanye. Hwambwa wandru waswali mba kutsu uswali. Hayi, iyo tsi nde ndziya honda mroni. Ntsudjuwa eka Mwenyezi Mungu udjo ndambe uka bo pvanu udunga ndziya honda mroni sha ntsu utayi. Iyo shawira hayi. Sho kani hambe uka, sha mroni, ngodjo henda. Uka udunga ndziya honda iyo. Epvenge, haizo, watsike bangano, harumwa ze ndrongoo zinu, ulawana le suala linu, ya maulama, uka wande wado washindana na Macron, awe sirikali dja na Macron, karitsina mkataba hatru na Macron na dini. Epvenge, iyo ndo hau husiana nele suala lahe ze kufuri ikao nde raisi wa Farantsa yakaudeya. Halafu, sha pvanu, kandzo wandru wake, pvanu hari wakati ari waka wahindi hale. Wandru wao, wado shindana kufuru. Ena mdru atsoka mndende wenda kufuru. Ini yashinda, pvona funvu la mali kuu, lo utolo wandru wala warenge. Bahi ngapvo wandru wako kwadja paro shinda. Watsobohwa hata usiku la djamba kashe. Risha uka ngapvo mdru ulo na kufuru mahala, tsuda ndera mwadjiri. Idja djari pwemba pvile bali, no tsudja rengwa mali pvanu hata bahi. Basi, hama ndo wakati wandru wadingo isha uko mpira, wandru ritse mdru ujuwere mahala, rimhule, adje rishinde. Wende warenge mze ula hadja, usiku ula uka hafla nkuu kabisa kabisa. E mali nge undjiliwa, ila wadjo hundra wadje warenge. Basi, e mze ule nde hantsi wahiri pvala kantsi. Mbo kapvantsi karitsurongowa leo, ende yakaudjadji ya djibu. Basi, wala hana mwandisa, wala wandisa. Wada hakufuru hata, ole mze ula zi. Oh. Wadeziwa hata, humka mda mwarengele bali ni mdjo mle hentsi pvanu. Karongowa karende dji mshindi, limbubu, ilindu. Hamba hata, basi hamba kabo, kamtsina za hanyu. Basi, kupvala mdru hamba mdru adjibulwa no kwa djabu. Basi, hamba mtimizi, hamba atimizi. Hamba bon, pvanu, izo ndrongoo ikao ndo mwazamba inu ngiyo na maha 20, mwandise haferi inu murida izi. Bahi zi ndo mwaride, azontsi piya. Remredjezani zo piya karitsina hata idzima rarenga. Eni mdru natsorenga shedwa shahenda keni sho iho. Wala waremihe utsishirwani, tsabushilana hamba, tsishirwani, tsishirwani. Basi, epvenge pvala, usiku ula washindi, warenge wendeza. Eka djamba ka izo mwaride, epvenge si izi, izo Macron arideya, yapvo ritso mredjeza karidjarenga hata, natsorenga isho, baba, keni isho iho nda ino ndo hahe. Epvenge izo ndo husiana nele suala lahe, wambo karideziwa, bangazo, baada habari.